Pag la pa sẽn get ba Tui TV wakat kãngã d pʋʋs la ne woongo na wẽnd maana neere Tui TV moor kibay wakato la woto tɩ d kot tɩ zĩndi tɩ dɩka kibay sẽn be n taas yã yɩa noorã wa n soaba Burkina Faso pas tɩ yaa ka sẽn yaa Côte d'Ivoire sẽn maane pak n taare saam-biidu la tʋma b sẽn gãna b sẽn boond koɛɛ-koɛɛga tɩ take noorã wa n soaba b sɛga taaba tʋʋmã b sẽn gãneg n koms n kõ teesgo sẽn na maan bãmb 13 yaa yiib bala tʋ n maan nuk-tika sẽn paasd zug n be na mikame tɩ wa b sẽn minim n maandẽ tɩ tigsga sã wã pagda koemse nanemsã segla taaba rõanda yʋʋm nanamsã pa seg taabe d komsda b sɛka sẽn yaa soaba n pɩt ne yã. Yaa zoewe kiuda sẽn 44 la tẽmsã yiibã tao dãmba sɛg taaba Abidjan sʋʋga na n lebg n gɛse b sẽn zoe n gãneg tʋʋmã tẽmsã yiibã pak n tar pʋgẽ la b na n lebg n maane gãng n gɛsga a leb n paga a koelmsmẽ zoewe kiuda sẽn 17 la b sẽn minim n maande rõanda yʋʋmda tẽmsã yiibã na namse pa tõog n sɛg taaba tɩ b yãka raar sẽn wate n na n wa sɛg taaba zoor la tʋmd n taar nuk-tika sẽn be Côte d'Ivoire la Burkina sʋka sɛg taaba a naoora wa n soaba b sẽn boonde tɩ taka b kʋʋga la koɛɛ-koɛɛga rõanda yʋʋmda tɩ bala a sõmbo yaa tɩ b tẽegdẽ n wɩngdẽ zoodo la rogem n paase tẽmsã yiibã sẽn dɩt saam-biid ne taaba kodemde segda kãsem-kãngã sẽn wa n pagda a koelemse biisa mooneg koɛɛga mooneg koe-kõng pʋgẽ wã b wilgame tɩ tʋʋmã b sẽn da gãnega b tõog n tʋma tʋʋma sãndba la zu-loees me n kẽ soka sẽn kẽede ne tõoda rikre n paase teesg buud toor-toore b sẽn dɩka tɩ pa tõog n tũ tɩ rɛ tẽmsã yiibã n segda gese n tõog n dɩka no-kõense komsg zãnga tʋʋma nug-tigs wã na maan bãmb 13 sʋk be yaa tʋʋma nug-tigsã yiibu la b tõog n tiki sẽn yaa tõog n sõng tẽng fãa t'a tõoge n leeb bũmb ninsi fãa a tẽngã rãmb sẽn maande n le paase tõog tɩ tẽmsã nin-buiidu bãng taaba kodemde tʋma taaba tẽms yiibã sẽn gãneg na n maan nug-tik tɩ pa paame n maan nug-tik tʋʋm kõens zuka b wilgame tɩ b ket n bɩ a yẽsgo tẽmsã yiibã ne taab sʋka sẽn na n yɩlẽ tɩ ba tõog n maane nug-tika la sẽn kẽnd ne soaya tols pagsgo tẽmsã yiibã nin-buiid wʋsgã sẽn kote zule kõng me a pa paam yidigri tɩ bala b kõ teesgo tẽmsã yiibã minsa ninsi sẽn get b rẽnda wã tɩ b na n wa komse n wilg bũmb ninga sẽn be sɛgta kõng pʋgẽ wã bũmb ka be sẽn tikd vẽenega wilgd tẽmsã yiibã zoodo Burkina la Côte d'Ivoire sẽn maage sẽn tũ ne taka b na n ra wa n soab sɛg taaba la sã n ne bãng kãsem sẽn zĩnd be maan nif kaseto wilgame tɩ b sẽn modg n maane sẽn na n yɩl n tõoge tɩ b sẽn da zoe n tʋm bũmb ninsã wã ra lebge n kẽ moog ye la sɛgta kãngã a sigdga zu-loeese n zĩndi sẽn kẽedem na wa tõoge n yalsa raya sẽn na yẽ tɩ tẽmsã yiibã tao dãmba tõoge n sɛg taaba la komsg sẽn wa n tɩ baase wilgame tɩ na n lebga yʋʋmã yiib yiibu la tẽmsã yiibã na n sɛg taaba n gete zoodo saam-biidu la tʋʋma nug-tika tẽmsã yiibã sẽn naag taabã maandẽ wã. Ya zoewe kiuda sẽn 17 la Burkina Faso maître Farama tʋʋm noora yõk bugum sẽn kẽnd n deme pasak kɛgr lagm n tar sulla b sẽn boonde tɩ coalition syndicale la maana sulli n na n tɩ kaag tẽb n põsda ya wakat kãng me la bẽd yã na n wilg belem neba la b kõpa sɩl fãa tɩ sẽn ta CFA ligdi million 3 sẽn na yɩl tɩ b tõoge n lebg n mana manse bugmã sẽn di tɩ d sãnd tɩ manse d paamda vẽenem sẽn kẽede neb sẽn tɛg n tɩ kaag ba ya ne Ami Valian. Asa kɩg sulo wa tao dãmba zɩka b naoor n na tɩ kaage maître Prosper Farama sẽn kẽede ne bugmã sẽn di b tʋʋmã zĩigã sã n yaa ne a Basolma Bazie b wĩnigame tɩ kaagr kãngã yaa manesem pa sak kɛg sulo wa tao dãmba sẽn dat n tall b sõngre n taas nin-kãngã kaagr kãngã me pa sak kɛg sulo wa tao dãmb sẽn maana a da pa yɩ nug-zaala tɩ b talla ligd sõn na maane tõnd CFA million 3 taas nin-kãngã a ka boore kudgu Robert rɩkda koeesã a Basolma Bazie yʋʋr yĩnga n taasd do. La yãmb yãam tɩ sũ-sãang ninga sẽn wa wã yaa rooga sẽn yõoga la rooga me sẽn yõk bugmã tõnd pa tõe n põd n zĩig ye yaa rẽ n so tɩ d wa n na n keng b pelse pel kengrã pʋga yaa b kell n tõog b tʋʋmda n kell n yãag nin-buiida wa sẽn segde tɩ b raabã fãa paam pidsgu yaa woto la coalition wã tõog n paama nug n bũmb pa yet yaa pa sẽn be n kõt ye yaa tẽegre la tẽeg kãngẽ na yɩl n kell n keng n pelse coalition paama 2 millions n na n kõba a pa wao ye la bãmb sẽn defãnd nin-buiidã dossier kaane yaa zaalem la b defãndda. Kũun kãngã a yaa bũmbu ned ninga sẽn wa Maître Prosper Farama yʋʋr yĩnga sẽn pẽg hal wʋsgo b kellame n gãd lohormã tɩ b na nidg pãnga rasem sẽn wat bala n tõoge tɩ tʋʋm noorã leb n sɩng tʋʋma la sã n yaa ne pa-sakeg sulo wã tao dãmb yẽ bãmb yẽ wĩnigdãmba tɩ b ketame n be wakat fãa gilli zu-lɛɛga woto buudu sã n wa bee b tõog n sõng b rãmba d kell n kelga a Kaboore Kudgu Robert. Général wingame tɩ bõe tʋʋm ninga sẽn tʋma sã n mikame tɩ yaa Wẽnnaam yelle d basda yella ne Wẽnde t'a kell n sɩd maneg tɩ tũ la sã n yaa mikame tɩ yaa ninsaalba n mag yoodo n dat n komsa t'a ra le tõoge n defãnd tõndo a yaa toogo yaa b rãmbã me yãnes n gũ tõndo tɩ pa na n dʋk bãan ye yaa rẽ n so tɩ coalition yeele tɩ b na n wa waoog b lame la d bõos Wẽnde tɩ yɛla fãa kell n zemse. Pa-sakeg sulo tao dãmb sẽn tũud ne kaagr kãngã kellame n wilg tɩ bãmb sogl n sɛɛme n na n nidg pãngã sẽn na yɩl n tɩ vẽenem tõog n kẽ yel-kãngã zugu rẽ loogr poore b kellame n boole b tã-biisã fãa gilli tɩ b lagem taabã sẽn na yɩl n tɩ b tõog n mao ninsaal yel-segd wa na n paam waoogrã tõnd tẽngã Burkina Faso kaane d sã n na n tɩ yãmba sũn ninga sẽn tag n kaaga Maître Prosper Farama tʋʋmã zĩigã ad yaa pa-sakeg sula wa seb gũud kãsem seb sẽn boonde tɩ secrétaire généraux rãmbã n kõ pa-sakeg sula wã. Sugr kũuni yẽbgr la lebg n sɩngẽ bãng tɩ yaa lagm n tar sul sẽn sakde mouvement rupture me parti politique rãmbã n paase lagm t'a sula sẽn na taaba n lugla sula talla pipi sɛka sẽn yaa tawa dãmba sɛka sẽn na n kõ kibare la bõe kũngã sẽn na yɩl tɩ b tõog n bãnge sulla soaba sulla rãmba b tʋʋmda sẽn yaa soaba taamda vẽenem sẽn yɩ woto Maxime Jean Eudes Bambara n paase Berinzi Zãmbilengõ. Sul paalg sẽn na lebg n doge tɩ b boond tɩ rupture positive sul-kãngã yaa parti politique rãmba la association rãmb n bʋʋ toor-toore la b taoor soabã yaa Maître Herman Yamoyoogo b raabo yaa tɩ b mao n tõog n pulg goos neerã na kẽndrã sẽn yaa to-to masmã pʋgẽ wã tẽngã zãag pʋgẽ wã b sẽn vigl b sulla botondrã yaa tɩ b ges tɩ goos neerã na kẽndrã sẽn yaa to-to ne tẽngã zãabã tɩ kɛgr bʋʋ to-toor sẽn be beene ra be b tõog n pulgi b sẽn leb n le sẽbg b sʋk me b tʋʋmdã pʋgẽ na n tõog n tʋme yaa nin-buidã wʋm taab la b lebg n kõ taab sugrã a na tõog yɩ vẽenega del yaa sãn ta yɛla tãab tõre la sul-kãngã botondr sẽn lagm n sʋge n na n tõog n sẽbg b sʋka n tʋme rupture positive rãmba sã n yaa ne bãmba politique zeng raado n leb n paas ne ned nins fãa gill kɛpɛ sẽn sẽbg b sʋka sẽn na yel tɩ nin-buidã wʋm taab la b leb n kõ taab sugrã Burkina Faso kaanra rall lame tɩ b lagm n kõ taab sɩda la b teel taaba n tõog tɩ yell ning b sẽn dat n tʋm wotondrã bɩ a tõog n yɩ sɩda la sẽn na yɩl n tɩ zu-leerã tʋg n zĩnda pʋgẽ me n leb n paase sulla wilgame tɩ rall lame tɩ b rɩk neb nins fãa gill kɛpɛ sẽn zoe n yi la bas tẽngã leb n paas ne ned nins sẽn be b bãensã pʋga n yiis tɩ b naag taaba rẽ n na n tõoge tɩ nin-buidã wʋm taab la b leb n kõ taab sugrã Burkina Faso ka a yɩ vẽenega sɛgta kãngã botondrã mouvement rupture positive rãmb sẽn sɛg taabã yaa tɩ b mao tɩ nin-buiidã fãa gill kɛpɛ yik n kẽes b toogo la b keles taaba rẽ n na n tõoge tɩ b sẽn data fãa gill kɛpɛ tõog n pidi sã n yaa ne Maître Herman Yam-yoogo sẽn wilgi d sã n na n tẽ yã tɩ yaa sul sẽn doge tɩ yaa Maître Herman Yam-yoog n bɩ a taoore tɩ b na n yõgendẽ n dat n na n lugl b bureau nebã. Rasma nu tõre la Burkina Faso karen-biis ninsã sẽn paama ba bãngrã kaset sebr sẽn sakde Bakary Kĩa n na n bao Kibaye la b tõog n paama teesgo b sẽn tõe n kẽ zĩ ninga n tõoge n karme a paka koelemse zoe kiu rasem 65 yaa siao wa zakẽ tɩ gisga roogã sẽn be be wã d paamda vẽenem sɩd woto ne a Fatimata Nikiama la Ami Valian. Sẽn na yɩlda tʋg n bas sãmbs sẽn kẽed ne kibã wɛɛngẽ karen-bi-kãensã sẽn paame bãngr kaset seb ninga b sẽn boonde tɩ bakã kẽngame n na n tɩ bao kiba yaa rasmã nu-tõore nin-bãmbã sẽn na n lebg karen-bi-bɛd moas-moasã wã na n paama kiba y buud toor-toor sẽn kẽede ne karen-bi-bɛda lekol sẽn be Burkina Faso kaane la tẽmsã taaba la rẽ yaa wẽndmã b sẽn na n paame kiba y buud toor-toore sẽn kẽede ne neb sẽn wa n na n wĩngi b tʋʋmã la sẽma yopoe kãngã b sẽn yãk n na kõ kiba y la vẽenem buud toor-toore sẽn kẽede ne karen-bi-bɛda lekolsã na kẽndr wɛɛngẽ wã a Dr Lydia Rwamba yaa directrice générale n kõ CIOSP be wã b wĩnigame. Quelle filière choisir? Yaa karen bʋg la b na n yãke la lekol bʋg la b segd n kẽnge tɩ bala b sã n paam bãngr kaset sebrã loaagẽ karen-bi-bɛda lekol sã lebga wʋsgo maan wãn wãn n tõog fʋɩ n yãke la bãng kaoreng ninga b sẽn na n karema a yaa bũmb sẽn yaa zu-loɛɛga yaa rẽnda yĩng la tõnd viglg tʋʋm kãngã n na n wĩnigba kaoreng ninsbã fãa gill sẽn be Burkina Faso la Afrika tems pʋse pa rẽnda bɩ Erop temse rẽ wã yaa tʋʋm kãsenga sẽn pa tõe n gilg n base la tõnd sẽn sɩng n vigl ne sẽn lebg rũndã rũndã tʋʋm kãsenga n kõ ãdũni wã fãa wã. Professeur Alkasum Maïga sẽn yɩ tʋʋm kãnga a vuka yoob soaba b sẽn yãk n kõ rasmã yopoe kiba yaa la vẽenem buud toor-toor sẽn kẽede ne karen-bi-bɛda lekol sõs sẽn tõe n paam n karema kell n wa ne kiba paala kiba paal kãense kẽeda neb sẽn wĩndgi tɩ b na n maana na kẽnd paad tɩ karen-biisã sẽn be Burkina Faso lekol bɛda pʋsẽ wã tõog n paame karengã n maan ne nasaara nusʋʋm tɩ paalã hal baa tɩ b sã n pa be karen-dotã pʋsẽ b leb n le kõ na kẽndr buud toor-toor sẽn kẽede ne karen-bi-bɛda lekol la b sẽn boond tɩ université virtuelle la sẽn be meeb zugã. Professeur Alkasum Maïga yaa min sẽn ninga sẽn geta karen-bi-bɛda yelle b wĩnigame. On a acquis les ressources. Tõnd paama sɩl-fãntr buud toor-toore n na n baase lekol kãsen-kãngã sẽn be meeb zugã tɩ tõoge tɩ baa yaa na kẽndrã tãabo sẽn kẽed ne nasaara nusʋʋm tɩ paalã tõog n zĩndi wogd kaane Bobo Dioulasso la kudg soolmẽ wã rat n yeelame tɩ karen-biisã sã n paame tɩ na kẽnd kãensã tãabã sã n pake b pa na n le zẽkd b naoore n wat waga bɩ bobo bɩ kudg soolmẽ wã ye b tẽ paab sẽn bee wã n maan b karenga ne nasaara nusʋʋm tɩ paala b sẽn boonde tɩ cours à distance. D sã n na n tẽ yãmba rasmã yopoe kãnga b sẽn yãke n na n kõ kibɛ la vẽenem buud toor-toore sẽn kẽede ne karen-bi-bɛda lekol sa wɛɛngẽ wã ad yaa sẽn sɩnge ne 2016 yʋʋmde la viglga la yaa tʋʋmde sẽn sõngde tɩ karen-bi-bɛdã paam ne kibã buud toor-toor sẽn kẽede ne karen-bi-bɛda lekol sa sẽn be Burkina Faso kaane la sã n yaa ne rõanda yʋʋmda 2021 wã tʋʋm kãngã yaa tʋʋm ne buud toor-toore na maan ne bãmb pisni la sẽn wa n na n wĩnig b tʋʋma. Rog mika na masa sulla sã maoodb ne buiida na wʋm taaba n kõ taaba sugri tɩ b tõog tɩ b zĩnd taar ne taaba yɩb noogo maana sulli n tog n tɩ kaage Burkina Faso min sẽn ninga sẽn yaa na zakã ministri min sẽn ninga sẽn geta Burkina maana kõ taaba sugri Zéphirin Diabré la b sɛka yaa sẽn na yen tõog n tɩ sõs neba n kõba teesgo yaab rãmb sẽn da maan to-to n tõog n zĩnd ne taaba tɩ b moe noom ne taaba sẽn paasd zug n be yaa paam ministrã me teesgo n kõ nanamsã sulli sẽn get b rẽnda wã d paamda vẽenem sẽn kẽed ne yirem naaba sẽn yɩb no-rɛɛsa n gom ne do b sɛg taaba ne ministrã sẽn yaa soaba. Tõnd yaa association Burkina Faso rog mik nanamsɛ sẽn maan sulli sulle t'a yaa yʋʋmã yoob bɩ yopoe rũndã sulle yaa sẽn na n ges tɩ tõnd yaabã namba ne d saam namb kodemd wẽn-kate ba maana wãna to zã maana n tãag rũndã zã maana tɩ gõgẽ pa zĩndi gõgẽ sã n wa rat n zĩnd bõe la b ra maande tɩ sugr zĩndi tɩ yɛla fãa zems wala sẽn kẽnd to bãas sã n wa wat zamaana wãna to la b maand n dig bãasã tɩ looge zems taabã wãna to la b maanda ba wĩnigame nug-biisã ba yɩɩda taaba la b sẽn yɩɩd taaba ba tũuda taaba rat yɛlem tɩ bõe rat yɛlem tɩ zamaanã pʋgẽ sẽn deng n dog rẽmba be be sẽn yɩɩd taaba rẽmba be be la b fãa vʋɩ ne taaba wãna to la d yaab namba ne d saam namba maan tɩ rẽnd zems wã tãag rũndã la d wa n neeme tɩ tõnd zamaanã wa n lebg n dɩk na-kẽnde a wa n dɩk na-kẽnd ninga yõs taaba bɛ bame paoog taaba bɛ bame zãng taaba bɛ bame zab ne taaba bɛ bame a sa y sɩda Burkina pa wa ne wote ya rẽ yĩnga la d yet tɩ tõnd nanams sulla sẽn get zems taaba waoog taaba kẽng taoora tɩ d wa paam tɩ nansaara zamaana rẽmba wã yãk b goofdmã pʋgẽ yet tɩ ba yãka rĩnga sẽn na n ges waoog taaba la zems taaba tɩ zamaana gat taaba tɩ b zems taaba tɩ d yet yaa sɩda wãnda kell n zemsa ne tõnd na-kẽndrã yembre tɩ d yet tɩ d na wa yãa taoor sabã bõos n sõs ne taaba n leeb ne taaba. Tɩ ba kõ tõnd yam tɩ tõnd me kõ bãmb yam bilfu tɩ yaa sʋʋr soorem pit peoogo dɩ zamaana fãa yaa tõnd fãa la pak yaa tõnd fãa n sõmba me n lagem n ŋat taaba ne peooga yembr ki wã tɩ d lagem n me d zamaana yaa woto la d sẽn wa wã. Lagem taaba wata ne pãnga yelle yaa ne yirib naaba koees kãens la d na n pʋʋs taaba la le kõ taaba sɛka beoog tɩ kɩbɛs sẽn be bɩ le wa rɩke le taasẽa na wẽnd nonga tõnd wed maan modgre n nong taaba.